sellised viljad siin. Täna siis jätkub meie retk suunaga. Suunaga Sitmele. Selline põnev teekond. Väga põnev teekond on. Reis jätkub. Killed õitsevad, kiilid lendavad, rohutirtsud laulavad ja mina lähen edasi. On kraksud. Selline imeline teekond. Ees. Tuttavad rajad ja teed, kus on väga palju on läbi sõidetud. Ja on veel ootavad läbimist. Oi, oi! Saarema on ikka võrratu. Ja sellised kiud pilved on. Ja millised huvitavad viljapõllud väljad. Ja siit ta läheb. Sirge. Rehmalaud. Kiirused kasvavad. Ratas on aus. Ja sportlik. Hästi läheb, hästi jooksib. Hästi veel. Ja siit me sõidame otse randa. No, see on randa. Okei, sõidan randa. Et saada pruuniks. Viimaseks juuniks. Siis on piinu. Teise küla piinu. Seal on noored. Teise noored. Selline laul meenus. Jääme ikkagi saarlasteks. Naudime seda loodust jalgratta peal. Sest autoga kahjuks sellist ei näe nii, et kõik ratastele ja sõitma. Lahe. Nii palju tei, vaid väga lahe. Et sõidaks merre, aga ei sõida, ei
sidaks otse. Kadakate sisse, seal on okkad, mis mulle hea. Selline rand, varsti jõuan randa, otse sitme randa. Ja pruuniks, viimaseks jõuliks, siis on viinu, tornivel on viinu, seal on noore, teised noore. Fantastiline loodus, rännakud jätkuvad. Seni kuni vastu tuleb meri ja ütleb, ei tõtta midagi, mis on ühiselt. Ja nüüd otse ainult, otse randa. Siin on muutused toimunud. Väga äge igal. Väga äge. Kajakud kisavad. Así.
niin vauhtava vee. Taustal lõpeb pihtu. Nii et olge lõbusad ja tore lõpeb randa, Sitme randa, mina tänan teid.